Чӑваш Ен тӗп хулипе пӗрле ҫулсерен Республика кунӗ пӗр-пӗр районта иртет. Кӑҫал ҫак сумлӑ уява Хӗрлӗ Чутай йышӑнчӗ. Чутайсем сумлӑ юбилее тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ҫӗнтерӳ лапамӗ асӑну комплексӗ паян халӑха йышӑнаймарӗ. Анчах вӑхӑт иртсен, коронавирус чирне парӑнтарсан кунта вун-вун уяв иртӗ-ха. Паян вара тин хута кайнӑ объектсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитсе курчӗ. 100 ҫулхи уяв савӑнӑҫлӑ, кӑмӑллӑ самантсемпе, ҫавӑн пекех тавракурӑма аталантаракан ӗҫ-пуҫпа асра юлӗ. Хӗрлӗ Чутайсемшӗн вара паянхи кун уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Район центрӗнче Ҫӗнтерӳ тӳремӗ хута кайрӗ. Кунтах Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ фонтан шӑнкӑртатма пуҫларӗ. Фонтан варринче икӗ кӑвакарчӑн. Тӑнӑҫ пурнӑҫ палли. Республика ертӳҫи Олег Николаев кунти илемпе киленнӗ май пурнӑҫланӑ ӗҫсене пысӑка хурса хакларӗ. Курӑнать ӗнтӗ, ҫакӑнта тунӑ ӗҫсем Хӗрлӗ Чутай пространствине, Хӗрлӗ Чутай пурӑнакан вырӑнсене, ҫыннисем пурӑнакан вырӑнсене пачах палламалла мар ылмаштарнӑ. Унсӑр пуҫне курӑнать, ҫакӑнта килнӗ ҫынсем, вӗсем сахал пулсан та вӗсен куҫӗсем йӑлтӑртатаҫ. Ҫавӑнпа та вот ҫавӑн пек ӗҫсем, паллах, хавхалантараҫ, малалла ӗҫлеме вӑй парса тӑраҫ. Кӑҫалхи уяв пӗрле пулма йыхравлать. Ҫут тӗнчере кӑткӑс лару-тӑру хуҫаланать пулин те ҫак уявра пӗрле сӑмах малти вырӑнта. Калӑпӑшлӑ ӗҫсене йышпа ҫеҫ пурнӑҫлама пулать-ҫке. Сывлӑхпа ҫӳрӗр. Юрӗ, тавтапуҫ. Пӗрле пулсан вара пӗтӗм ӗҫе тума пултаратпӑр. Пӗрле кӑна аваллӑха, хамӑрӑн историе упрама пултаратпӑр. Ҫак тӗллевпех пулас ӑру валли Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан тата Хӗрлӗ Чутай маттур халӑхӗ вӑхӑт капсули хурса хӑварчӗ. Хӑҫан та пулсан ачасем, мӑнуксем ҫак вӑхӑт савӑтне уҫса паянхи куна ырӑпа аса илӗҫ. Ҫакӑнтах ҫамрӑк ӑру валли пехил сӑмахӗсем те калӑпланнӑ. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан пӗр-пӗрне тата ытти наци ҫыннисене хисепленӗ. Малашне те ҫак ҫулпах утса ырӑ йӑлана пӑхӑнма сӗннӗ ҫак асамлӑ савӑтри хутра. Малашне те тӑван енӗмӗре юратма, унӑн аталанӑвӗшӗн тӑрӑшма чӗнсе каланӑ. Ҫӗнтерӳ тӳремӗнчех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене халалланӑ палӑка та юсаса ҫӗнетнӗ. Уҫӑлса ҫӳремелли аллея та кунта пурӑнакансене илӗртӗ. Кунтах ача-пӑча лапамӗсем, ашшӗ-амӑшӗ валли канмалли саксем вырнаҫтарнӑ. Спортпа туслисем те малашне кунтах вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Республика кунӗ тӗлне ҫакӑ сумлӑ парне пулса тӑчӗ, палӑртаҫҫӗ Хӗрлӗ Чутайсем. Хӗрлӗ Чутайран республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова.